fan hyn yn Picedu Tesco, yn rhan o'r ymgyrch gwirnewid y sector breifat sydd gyda Cymdeithas yr Iaith ar hyn o bryd. Wel, mae Tesco, fel chi'n gallu gweld, wedi bod yn arsnen, mae pobl yn mynd mewn y mas, maen nhw'n gwneud miloedd miliynau o arian, a'r beth lleia maen nhw'n gwneud yw parchu'r Gymraeg. Felly, ymlaen ar ffrwydr. Wel, da ni yma heddiw i Picedu yn erbyn cwmni Tesco. Mae'r Cymdeithas wedi bod mewn cysylltiad cyson efo'r cwmni yma ers blynyddoedd bellach. Ac yn anffodus, tydi y cwmni mawr rhyngwladol yma sy'n gwneud miliynnau o bunna o elw bob blwyddyn yng Nghymru'n unig yn barod i ddangos y parch peiriannol mae'r iaith Gymraeg yn ei heiddi. Felly, da ni yma heddiw i Picedu'r cwmni ac i ddangos i gwsmeriau'r cwmni nad ydi agwedd y cwmni yma tuag at yr iaith yn ddigon da.